Bang Pras duduk di persalinan. Pelaminan. Tak dulu, mukanya merah lu parah. Gua parah. Merah. Malam laki nggak begini nih. Bang Pras pengen ngapain kemarin? Ada duduk persalinan. Bilangin sama Bang Pras, biar dia nggak jadi kawin, biar dia kawin sama bapak warteg. Udah, memang darah bego dah lu. Belum darah. Merah ya Bu. Iya, begini banget nyari duit ya. Ya Allah. Bang, Jakarta kotanya Betawi. Banyak orang mencari makan. Gue lawan orang lo nggak bakal lari. Kalau perlu nyari, ujung suruh kuping beranakan. Bang buaya makan buaya. Buaya tolol. Pantun bego.